Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin memasang stiker atau spanduk kada taat pajak pada beberapa titik objek pajak di Banjarmasin. Terlihat spanduk bertuliskan objek pajak nang bersangkutan belum melunasi kewajiban perpajakan daerah. Bila ada wajib pajak kada terima wan kemudian mencabut stiker, maka akan berhadapan dengan pihak berwajib. Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah, BPKPAD, Banjarmasin memasang stiker atau spanduk kada taat pajak pada beberapa titik objek pajak di Banjarmasin. Dari 11 objek pajak yang dipasang stiker maupun spanduk tersebut, salah satunya berada di kawasan Bundaran KB Jalan Suprapto, Banjarmasin Tengah. Terlihat spanduk bertuliskan objek pajak nang bersangkutan belum melunasi kewajiban perpajakan daerah. Kepala Bidang Penagihan wan Pajak BPKPAD Banjarmasin Asadi Himawan, wayah ditakuni Prima TV baisukan Rabu 7 September 2022 memadahkan, wajib pajak nang mendapat stiker atau spanduk kada taat pajak dikarenakan bangunan kada membayar pajak bumi wan bangunan nang kaya reklame di dua lokasi di Jalan Sungai Andai wan Jalan Stoyo S, Banjarmasin. Menurut Ashadi Himawan, pemasangan stiker atau spanduk kada taat pajak tersebut bukanlah segel, tapi sanksi sosial terhadap wajib pajak nang menunggak pembayaran. Ashadi Himawan menegaskan, penunggak PBB ini hampir tersebar di semua wilayah di Banjarmasin, namun hanya ada empat wajib pajak nang melunasi, di mana tunggakannya ada nang sampai 80 juta rupiah. Terkait itu adalah salah satu intensifikasi kita terkait penagihan pajak daerah yang tertunggak. Jadi kita sudah fasilitasi dengan kejaksaan bahwa wajib pajak tersebut tidak bisa melakukan sesuai dengan pembayaran mereka yang sudah kita BAP dua kali, kita berikan surat pemberitahuan dan tidak bisa membayar dan mengindahkan dari surat tersebut, lalu kita melakukan tindakan pemasangan stiker maupun pemasangan spanduk tidak taat pajak. Jadi pada saat hari itu kita melaksanakan intensifikasi ada 11 titik objek pajak. Dari jenis pajaknya itu ada pajak PBB terkait pembayaran yang sudah beberapa tahun yang sudah menunggak, terus pajak reklame maupun pajak hotel yang kita pasang. Nah, paling tinggi itu pajak yang kita lakukan itu penagihannya pajak PBB, ya, pajak bumi dan bangunan. Jadi banyak yang melakukan, kita langsung kita pasang ke tempat yang bersangkutan. Kita pasang stiker dan pemasangan spanduk. Berapa duitnya? Tertunggak itu sekitar 80 jutaan. Asadi Himawan menambahkan, bila ada wajib pajak kada terima kemudian mencabut stiker ataupun spanduk nang dipasang pada titik objek pajak tersebut, maka akan berhadapan dengan pihak berwajib.